Asina manera nan tine. Bon dia, con bai cu bo? Con Bon dere dia, tempo con tambe ta cu nos bai. awe mainta den e programa tambe. Masha masha danki, danki Dios ta djabièrnè, nos Sí. ta kla pa e weekend. Da, un tremendo saludo pa boso oyentenan di Cool FM. Anto sí, nos ta kinan di parti Kiwani San Nicolas pa papia un tiki over di nos Kings Night Orange Rising Edition otro siman djabièrnè 24 di april. Nice. Konta nos, kiko nos por expect? Ki ora ta kuminsá? Wel, nos ta hasiendo full e kayanan di San Nicolas Oraño. Esaki ta nos di kuater edition kaba ku nos ta organisá esaki. Eigenlijk tresiendo un tiki ambientenan den e kaya di lokual ku nos ku ku nos a studia na Hulanda nos semper tabata pasa makamei e e Koningsnacht na Hulanda. Anto nos tabata kier a trese un tiki e sabor aki pa Aruba den e kayanan di San Nicolas. Dus kiko bos por expect? Ambiente, kuminda, kultura, weganan pa e muchanan, un dia, un anochi, un atardi ku bo por pasa ku henter e famia. Desde seis or kaba e parti mas pariba di di e kayanan di San Nicolas ta habrí ku diferente, e aña aki nos tin mas di 60 vendors ku tin diferente kosnan di kome, kos dushi, pero tambe e parti ku nos a kuminsá aña pasá ku nos ta super orguyoso di dje ta e Youth i Kid Entrepreneurship. Dus nos ta invitando tur e muchanan i hóbennan ku nan mes un handenarbeidnan ku nan a traha, dus diferente kosnan ku nan tambe tabata kier a bende pa asina insentivá i yuda nan kuminsá ku e kreatividat aki na un edat hopi mas yòn. Nice. Wow. Dus e ta eigenlijk un, un evento pa famia. E ta un evento pa famia. Dus e ta safe, e ta un free event, mi mester añadí esei. Ña kier a puntra esei. E ta completamente gratis. E unico cos cu bo mester bin ta cu un sonrisa, anto ready cu e energia pa eigenlijk yuda y yuda e muchanan tambe y nos hobennan pusha nan un tiki mas pa asina bay den e direccion cu si esei ta e entrepreneurship cu nan lo kier, pero tambe Pasa un un momento ameno ku henter famia. Nos ta bai tin muzik. Na mi speak un rato kinan pasobra e aña aki nos ta bai tin diferente kosnan. E ta gratis. E ta gratis. E ta gratis. Amo kere sigur tin kobra pa entrada. Nos no ta kobra pa entrada, lokual ku nos tin ta eigenlijk nos ta kier a pusha e diferente vendersnan bo sa mas chikito ku ta ku ta bin einan pa eksponé nan kumindanan dushi. Dus bo Alex bo por imagina tur sorti tipo di johnny cake. Ku nos gusta, ku saltfish, ku keshi, ku galiña, ku e úniko kos ku mi a bisa na e úniko tipo di Johnny cake ku nos falta ta e Johnny cake ku e haring den dje. Pero for de rest, tur tipo di Johnny cake, anto tur diferente sopi i kuminda ku bo ta kustumbrá di kome durante aña, bo ta bai haña tur esaki na un kaminda. Ku ta na e Kings Night Orange Rising di Kiwani San Nicolas otro siman dia 24 di april. Dus esaki ta bai ta dia 24 di april. Dus Sí. no e weekend aki, e, e otro. Otro E siguiente weekend. weekend. E next weekend. Nos sa ku ta un weekend, e ta un long weekend, paso dia Sí. 27 kaba nos ta liber. Dus e ora kaba bo por bin anto enjoy full esaki. Nos ta bai tin entretenimiento. Anto nos tin e aña aki nos tin algo ku mi ta haña hopi leuk, e típiko Colegio Arubano. Mi a tende super great reviews di nan, dus e ta Nesesario pa tur hende bin trempan pa asina skucha e alumnonan di Colegio Arubano ku nan mesun típiko. Tambe nos tin tradishon musikal, nos ta bai tin Tsunami, DJ Vicious i DJ Elly, anto tambe e banda di Karnaval di aña, dus Groove Master tambe ta bai ta delita ful nos públiko e anochi aki. Dus Algo ku ta win-win pa tur hende. Free, dushi kuminda, bo no tin ku kushiná, bo no tin ku hasi nada, ta bai tin un Kids Corner bon surtí ku tambe ta bai ta apoyando dor di nos Kids Club of Sint Paulusschool i nos Builders Club di Filomena College Mavo. Dus hóbennan i muchanan entertaining nos otro muchanan tambe. Dus mayornan bo sa e ta un safe place, tin security, bo tin tur kos ta bai ta veilig pa henter famia. Hopi bon mes. Mira e koki ta tremendo evento tambe ku bo ta organisando. I cambiando full e kaya di di San Nicolas tambe pa ku esaki. El bai ta bani pabou o bani pariba? E ta bani pariba, dus bo por pensa ku einan na e parking lot di Caribbean E cinema? CMB, no, Ah, ok. CMB, dus mas pariba. te na Charlie's Bar. Dus full e parti ei y tambe patras caminda cu carnaval sa pasa einan. Nos ta ta bay ta nos uitgebreide food corner e aña aki. Des pesey mes mi ta bisa bo no mester cushina, bo no tin cu worry nada. Si bo kier algo di come, algo di bebe, pero tambe e sweet tooth tambe bo ta haya cos dushi einan. Dus e caya, tur dos banda di caya lo bay ta cera anterior? Tur dos banda di caya ta bay ta cera. Dus bo por bin ku henter famia, si ta ey happy hour ku kolegas, bo por bin hasi akinan tambe. I lokual ku ta mas importante tambe pa añadí ta ku tur proceeds ku nos tin di e evento aki ta bai bèk den e komunidat sirbiendo e muchanan i tambe tur e proyektonan ku Kiwanis San Nicolas ta trese pa Aruba. Nice. Awesome. Yes. Jeff, bo kere komenta algo? No, mi kier a bisa wow, tremendo, un hopi great evento. Si bo just imagina bo berdad e caya n'ey cera manera den un circulo cu dus bo ta cana bay riba den e caya grandi te na Charlie's Bar despues bira bay bo ta drenta den e food corner e area ey wow, ta zona interesante. Masha masha danki. Y hamber y ambiente. Hamber, ambiente. Koe bebe. Tambe ayera nos a anuncia cu nos ta un di e recipientsnan cu ta haya e proceedsnan di parti di e concierto y e fiesta bailabel di Eddie Herrera. Dus tambe si abo kier cumpra bo carchi, bo entrada pa e fiesta di Eddie Herrera, tambe bo por haci'e akinan. Dus ta bay tin un booth available pa esey. Atrobe gratis. Tambe nos ta bay tin e hendenan di Centu cu e aña aki a a join Kiwani San Nicolas den e effortsnan, anto a pa hasi e pagonan super mas facil. Dus bo por cana cu cash, pero tambe e Si bo tin e parti cento? Cento, Cento, si. den un rato bo ta, yap, bo ta hasi bo pago sin Hopi tin cu worry facil cu ta bai, nada. hopi mes. Yega un link, anto cla bo ta. Dus esey ta e cos mas gradeful esaki tambe. Y bo sa kico mi ta gusta un tiki mas den aña aki? Nos tin diferente hobennan a sign up, anto nos no ta gewoon laga nan bisa nan bo sa kiko djis bin anto pone bo mesa anto that's it. Nos ta kuminsa awe kaba ku diferente workshops pa nos muchanan i hoben di kon pa traha bo business plan, yuda nan traha nan mesun flyer, kon nan ta hasi merkadia nan produkto tambe durante e anochi aki. Dus e ta full un Un programa hinká den otro pa asina no solamente eksponé nan na bendemento, pero tambe pa asina siña nan, eduká nan kon nan por sigui hasi esaki efektivamente den e futuro. Nice, hopi nice. Awesome. Sí. Wel, danki pa ta hunto ku nos tambe den studio i por informá nos oyentenan tambe ku ta dia 24 ora San Nicolas ta di fiesta den grandi. Sí, dus Éxito. e invit masha masha danki, invitashon ta keda na boso i tambe tur boso oyentenan ku nos sa ku ta hopi amplio Pa bin join nos otro siman Kiwani San Nicolas su Kings Night Orange Rising anto contribui na e comunidad no solamente di San Nicolas pero.